nyang lôn tuan muliakan aku dan kepada seluruh gurée-gurée bandum, bacut dan pertanyaan aku. Jadi, na sidroe ureuëng meukawen, jinamé geujok lampôh rumoh. Nyoe pat jinamé gata lampôh nyoe sibagai jinamé. Ka geuteurimong, lheueh meukawen, lheueh nikah, nyoe peurumoh istri keudua. Di istri nyang keudua nyoe karena ka anggab pemilik ureuëng nyang jinamé, kemudian wasiat bak aneuk. Ya, apabila meuninggai lôn, nyoe berarti nyoe lampôh nyoe ka wakaf keu meuseujid. Ka wakaf meuseujid. Kemudian ka meuninggai, lheueh meuninggai di aneuk bunoe, kon hana teuingat, geukalon nyoe keuluwarga bunoe, di suami nyan di ayah ui geulah, ayah diri, putôh, ureuëng putôh that, geujok lah pulang. Geujok pulang, nyoe dudoe teuingat, oh, ma nyoe wasiat almarhum mak, hana lom tatunaikan kiban. Kemudian geulakée pulang, han geujok. Dan geulakée bloe lom pih, han geujok. Nyan jadi peukiban jalan Abu, peue jeuet keu gantoe laén, bloe laén, dan lagée pulang nyan pih han geubi, teuka wasiat nyoe u meuseujid. Nyan keuh sagai peurtanyaan Abu. Demikian. Terima kasih. Tapeupaneuk mantong. Lampôh ka jeuet keu jeulamé. Wasiat wakaf. Nyan hana soe jeuet ganggu, hana peumilék seulaén isteri. Lampôh. Dan wasiat gobnyan untuk wakaf sah karena milék. Kiban? Nyoe pulang tu. Nyan kan hana tu'oh deungoe nyang that. Nyang peunteng lampôh nyan ka milék rumoh. Ya, milék rumoh. Jeulamé. Ya, ya. Jeulamé. Oleh nyan geuwasiat untuk meuseujid. Wakaf. Wakaf meuseujid. Gohlom. Ka lheueh geuwasiat. Kon, wakaf gohlom. Gohlom, gohlom. Ha, nyan keujadian. Ka jinoe ka geujok pulang bak ahli waréh nyan, bak keuluwarga. Ka pulang. Ka geupulang. Ka pulang. Aneuk bak teumpat wasiat nyan. Jadi jinoe ka teuingat, ban ka teuingat geulakée pulang han geujok ulée dan geulakée bloe han geujok. Ya, kiban cara jalan keuluwa jih, gantoe laén jih ka han jeuet, kadang-kadang nyan han geujok pulang. Nyoe keuh. Tapoh lé nyang udeb. Tapoh nyang udeb. Udeb geuh nyan meularat gob. Udeb hana geuteurimong huköm Allah. Karena aneuk ka tuwoe, jijok hareuta nyan keupada waréh. Jinoe ka teuingat na geuwasiet untuk wakaf, seubeuna jih harôh geuturuti. Nyan seubeuna jih kon geutanyoe bahas. Nyoe bahas geutanyoe jalur huköm. Nyang jeuet cok keuputusan hakim. Jadi, aneuk bunoe geujak bak hakim, geuceurita keujadian, óh nyan geuhôi teuk ureuëng nyang teurimong hareuta nyan bunoe. Nyan jeuet geupaksa oleh hakim untuk serahkan kepada aneuk dan wasiat kepada wakaf. Geutanyoe hana peue, hana mak. Jadi, keudeh bak hakim lah, Abu. Hakim, keudeh. Saboh teuk, Abu. Jadi, tanyoe meuninggai ureuëng, penting meusabab geutanyoe. Di contoh, teungoh tamé moto, tiba-tiba, ureuëng meuninggai meusabab geutanyoe. Jadi, deungon ahli waréh nyang bunoe, ka lheueh lah damé dan ka lheueh lah jadi na Allah Taala laku jih. Nyang hak aneuk Adam ka lheueh. Cuma nyang kot hak Allah Taala, upaya teubiet kafarat lom, atau hana payah lé. Ya, nyang Abu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe hana salah, "Faman qatala nafsan muta'ammidan," muphom ngon moto hana unsur keusengajaan. Damé mantong ngon saudara, kafarat hana keunong. Nyang sengaja, poh sengaja. Meunyoe moto secara umum laju, hana unsur kesengajaan. Bahkan kalimat teupeu, kan? Tapi kalimat teupeu. Moto lôn lucu meuninggai, tapi seunang. Karena semasa udeb, akhir hayat geuh nyan, dia seumayang jamaah masjid Teurucok keunan lam blang. Lam blang. Simpang Teurucok. Jiôh ngon rumoh, honda brok. Geupeugah-peugah, heuet gobnyan watée meuninggai beuramé ureuëng seumayang. Heuet gobnyan watée meuninggai beuna ureuëng keumie kubu. Kana musibah ngon supir lôn, otomatis seumayang, keumie kubu, meudoa hana preh. Seunang ahli waréh. Ka saboh. Nyoe ban mantong, hol Abu Luangén, awai lôn jak siuroe, muphom ureuëng lom di Luwuk Iputéh, Matang Kumbang, hana meuninggai, beukah ulée. Na kalon-kalon seunang. Ilôn ka diidin laju jak keudeh u Luangén. Watée woe lak seutôt ka rumoh sakét teuntra, Israel. Jok seudeukah keu lakoe bacut. Geupeugah, "Ilôn syedara ngon Abu." Hai ka gampông ulôn, Hagu Barat Laut. Ka syedara. Dari seubab muphom ka muphom syedara. Lhée uroe ka puléh, kuwoe. Reuncana jak beusijut. Rupanya, ban saboh gampông jak preh lôn. Seunang that trok Abu. Meunyoe hana muphom kan han trok Abu. Geuundang han teuntée trok lom. Maka watée lheueh peutu'on, geu-WA lé lakoe, kamoe masyarakat inoe seunang that. Cuma geusie nyan na gata bacut. Dilakée surat moto, ban cit tajok surat moto dan tajak. Dudoe lakée KTP, KTP supir. Ilôn hana treun-treun, lôn preh iso. Nyoe ka ipoh supir, lôn treun. Hana ipoh supir. Jadi, gohlom teuntée, óh musibah nyan jeuet keu musibah. Bahkan na hal nyang kadang-kadang menggembirakan. Nyan ureuëng nyang maté di Irak, perang Irak nyan, trok lagée meuheuet. Karena meunyoe kon musibah, pane péng jak upah seumayang, pane péng upah keumie kubu. Hana preh awak dayah jak tiep malam, jak meudoa. Peue takheun nyan, di balik derita bahagia menanti. Nyoe, ilôn snap lôn lagée nyan kadang-kadang ureuëng han muphom, ka keujadian di Abu. Di balik derita bahagia menanti. Lahé muphom, tapi gobnyan trok lagée heuet. Ureuëng seumayang jeunazah beuramé, ureuëng meudoa, ureuëng keumie. Lôn hana jak-jak, dudoe jak. Meuteureueng ka lucu. Lakée idin, lakée meu'ah. Lôn na lam moto nyang keujian nyoe, nyoe di moto awak nyang na jak jok lôn keunoe ucok keunoe woe malam Jumat. Teuburu bacut bak ija. Geukoh tiba-tiba, cit honda hana lam sampéng. Lagée geujok droe laju. Peue tanyong habéh. Ka teujawab. Nyang ulôn tuan mulia Abu dan kepada seluruh hadirin yang berkunjung. Bak ulôn tuan na bacut pertanyaan Abu tentang masalah hibah dan wasiat. Bila sidroe ureuëng geuhibah seupetak tanoh keu salah sidroe daripada ahli waréh gobnyan, kemudian ureuëng nyang hibah tersebut jinoe ka meuninggai, peue kheueh keu ureuëng, keu ahli waréh nyang ka pernah geuhibah tanoh meunoe na hak lom cok warisan? Kemudian nyang keudua, masalah wasiat. Bila sidroe ureuëng geuwasiat saboh-saboh harta keupada salah sidroe daripada ahli waréh, peue kheueh keutinggalan ahli waréh nyang laén na peureulée peursetujuan ateueh wasiat tersebut? Lagée nyoe dua boh pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyang phon mantong hak peuraih. Karena bunoe hibah. Hibah kon lheueh maté berlaku saat geuhibah. Ka 100% milék gobnyan. Watée maté, pusaka laén lom. Wasiat kepada ahli waris harus persetujuan waris yang lain, karena jih lulus lé maté, karena yang namanya wasiat berlaku lé maté. Keu waris, wasiat harus persetujuan waris yang lain, boh sipeureulée, boh leubeh sipeureulée. Sedangkan meunyoe kon keu waréh, sipeureulée lulus, nyang leubeh hana lulus. Meunan. Abu peujeulaih sigoe teuk masalah ja'alah tapeujeuet kurban. Sabab na tadeungoe-deungoe bak khutubah atau khatib, geupeugah meunoe, keujadian jih bak satu miseue. Kaméng kurban, neubloe kaméng kurban saboh, jeumpat kaméng kurban. Nyan geupeugah kata-kata neubloe kaméng kurban ataupun jeumpat kaméng kurban, nyan jeuet keu kurban. Penjelasan dari Abu bacut. Nyan kheun ureuëng meukat. Ya. Kheun ureuëng meukat kaméng. Kaméng kurban, kaméng kurban, kaméng kurban. Bék pike lé ureuëng jak nyan keu meukat kaméng biasa. Karena kan kaméng na nyang trok umu jeuet kurban, na nyang han trok, nyan ka trok. Kheun gobnyan kaméng kurban, kaméng kurban hana jalur untuk wajéb syiek. Nyang bloe laén jeuet. Kheun gobnyan kaméng kurban, kaméng kurban, kaméng kurban. Peue pasai wajéb? Arah teubiet hukôm. Na teuingat bunoe nyang tabeuet. Dipahamkan daripada larang makan, hareuem makan. Geularang sagai Nabi hana geupeugah hareuem, tapi dapat dipaham daripada larangan kepada hareuem pajoh. Jinoe ureuëng meukat kheun kaméng kurban, kaméng kurban, kaméng kurban, nyan geuikhbar, geupeugah bak ureuëng kaméng nyoe ka trok umu jeuet keu kurban, neubloe meunyoe tem bloe. Di ureuëng bloe hana keuneuk neubu. Nyan pertanyaan bék balek-balek lé. Bék teuk ka peugah na kheun lé ureuëng bloe. Nyan pertanyaan ilée, ureuëng meukat kheun. Oh, geubloe lé ureuëng bloe hana keuneuk neubu. Meunyoe nyan tamah lôn na sigoe jaweueb. Nyang keujadian ka meunan, ureuëng bloe watée hu kaméng tanyong lé ureuëng laén, "Hai apa keupeue kaméng keu kurban?" Nyan jadi masalah. Na ureuëng peugah, wajéb syiek, ka jeuet keu kurban ja'li. Meunyoe meunurot lôn, meunyoe lam até gobnyan watée geujaweueb kaméng kurban geupeujeuet keu kurban, nyan barô wajéb. Meunyoe hana geupeujeuet keu kurban, cuma geuikhbar mantong, "Hadhihi udhiyah," nyoe kaméng kurban, hana pasai wajéb. Barô wajéb meunyoe na insya ya. Kheun gobnyan nyoe kaméng kurban, geuinsya keu kurban lagée seulaweuet bunoe. Sallallahu ala Muhammad nyan khabar, berita Allah memberi rahmat kepada Muhammad. Hana keu seulaweuet keu geutanyoe, kecuali ka takasat nyan keu seulaweuet. Nyang seulaweuet asli, "Allahumma shalli ala Muhammad." Ya Allah, neupeutreun rahmat keu Muhammad. Nyoe sallallahu ala Muhammad kon. Nyan keubandingan mantong. Nah, bisa neupahami, nyoe kaméng kurban hana pasai wajéb syiek. Tapi beuingat, ibarat kitab mulai Jawoe sampai Arab lagée nyan. Nyan keuh jih ata lôn peugah bunoe. Kitab ka dituléh, na matan, na syarah, na hasyiah, peureulée ureuëng beuet sidroe. Ureuëng seumeubeuet sidroe. Nyoe ka na lôn ka lôn seumeubeuet. Ubé na tiep lôn ka lôn peugah. Nyang geupeugah lé khatib meunurot lahé, bék takheun salah. Sayang khatib. Nyang geupeugah nyan lagée meutuléh, beutôi. Tapi óh tadalami ka kon. Toh dalami nyang keuh, nyoe siat. Lôn nyang ka lôn dalami. Jameun watée kamoe peuet bak Abon Tanyongan, gata brat geusurah nyan. Nyang na lanjutkan Teungku Busairi. Nyan meunyoe na di gampông lagée nyan, neuundang Busairi teuka neuyue ploh. Neuyue ploh nyan na teupeue. Sanggob geuploh di mimbar. Di peugangan droe bék panyang, meunyoe panyang ka hana muphom. Jaweueb watée ureuëng tanyong keupeue kaméng keu kurban, itu khabar, bukan insya. Meunyoe khabar hana huköm, mahtamala sidqa wal kadziba. Peue? Qadiyatan wa khabara, keu di ujong. Meunyoe insya, baru. Makna insya na lam até geupeujeuet kaméng nyan keu keureubeuen. Mudah-mudahan meunyoe ureuëng jaweueb peurtanyaan hana insya, ikhbar mantong. Demikian. Binatang nyang makanan jih ék, ureuëng atau makanan apui, jeulalah, makruh atau hareuem atau makruh. Peurtanyaan lôn bak eungkôt, terutama lili jumbu. Na dua boh hal nyang teusa, yaitu geureupôh manok, yaitu otomatis ipajoh ék manok. Nyan kan ka pasti jeulalah. Ya, cuman kiban huköm peue teumasok pasti jeulalah dan makruh atau hareuem. Nyang keudua, nyang model ibi usus. Jadi manok potong nyang na i keudè nyan kan na usus nyan. Usus ibi cit keuman lé jumbo. Usus jih lé jumbo ibi nyan dalam usus nyan keunan ék cit. Ya, jadi kiban huköm mandua nyan nyang langsung ék bunoe yaitu geureupôh dan teumasok nyang usus nyan. Untuk penegasan. Nyan kan pertanyaan keu ka muphom, jawaban cukup paneuk. Na kalimat zahir bèe bak reuôh atau sie. Nyang penting, kon semata-mata ipajoh najis, ipajoh bangké, ipajoh ék, ka makruh ataupun hareuem ateueh khilaf Nawawi dan Rafi'i. Na kait mubèe bak reuôh jih ataupun bak atau. Nyan hana masalah.